Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwma, tini norokni logi tongo ang Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Khorok 13 ra Nisam rwng phwrwngnai ad hoc ni bwkhaktwi kwraksara Agartala Press Club ni kwtal tangphang Pranab Sarkar no borom yapharkha. Khorok 13 ra Nisam rwng phwrwngnai ad hoc ni bwkhaktwi kwraksara Agartala Press Club ni kwtal tangphang Pranab Sarkar no borom yapharkha. Borom yapharthani manjakha khorok 13 ra 23 rwng phwrwngnairokni adongrok. Sebok khlainairok laithangnai talchuku romwi sebokni yakni yak kakjak. Aboni ulni simi hasteni montri okra no khobwi rwng montri bai malaikha. Hasteni montri okra khorok 13 ra 23 rwng phwrwngnai borokni bagwi naina hwnwi kok rimani, phiya tabuk sak phano kok rimani bwthai manya kho khorok 13 ra 23 rwng phwrwngnairok. Agartala Press Club o borom yapharmani ulo kok thumnairokno dadak sidak malai sakha All Tripura khorok 13 ra 23 rwng phwrwngnairok. আমরা অল ত্রিপুরা সরকারি 10,323 ad hoc pay সংগঠনের পক্ষ থেকে 2000 সনের আগরতলা প্রেস ক্লাবের নবনির্বাচিত যারা সদস্য, সেক্রেটারি, প্রেসিডেন্ট, তাদেরকে আমরা সংগঠনের পক্ষ থেকে সংবর্ধনা জানাচ্ছি। মানে গত আগের সময়ও প্রেস ক্লাব আমাদের পাশে যেভাবে দাঁড়িয়েছে, আমরা প্রেস ক্লাবের নবনির্বাচিত সেক্রেটারির কাছে আমরা দাবি রেখেছি, আগামী দিনেও যাতে প্রেস ক্লাব আমাদের সংগঠনের প্রতি একটা সদার্থক ভূমিকা গ্রহণ করে এবং সরকারের কাছে যাতে আমাদের এই বার্তাটা নিয়ে যায়, আমরা এই দাবিটুকু রেখেছি। আশা করি প্রেস ক্লাব গত কিস্তিও যেভাবে আমাদের পাশে দাঁড়িয়েছে, আগামী দিনেও প্রেস ক্লাব সেই একটা ভূমিকা নেবে। তার জন্য Laithangnai talchuku romwi sebokni yakni yak kakjak ni bagwi nok nukhungo chana nungnani jwngjalo kwlaijak. Aboni bagwino laithangnai salrogo Press Club ni chubachu mankha. Tabukbo haino hai borokni chubachu mannani bagwi Press Club ni tangphangni thani koimung narwkha. All Tripura khorok 13 ra 23 rwng phwrwngnairok kwbangma rwng phwrwngnairokno kwmakha. Tabuk sak joratwi khorok 76 thwikha. Haste haphang bai kok salaithani kokthumnairok chubathung hwnwi. Laithanai horo police no chopropmani tini khoroktham borokno romkha, aboni bisingo Birunia Bwrwi thanani khoroknwi bwrwi tongo. Borokno Birunia thanani police remand ni bagwi koimung rohorkha tini dorbar nogo. O patimung bai kwrwngjak sabo sabo tong, borokno dakti dakti romnani bagwi police tabuk naitugwi tongo. হ্যাঁ, সামনের মেয়ে কেমন আছে? 2020-2021 bisini luku lekhamung wngliya, corona virus ni bagwi ukulukgo norwi rohorkha hwnwi sakha luku lekhamungni Tripura ni samung dagiphang PK Chakraborty IAS. Boni kokno sana thangtini sakha 2020 bisio kwchar rogo luku lekhamung phano wngwi mano. Tamoni hwnba corona virus ni bagwi o bisio luku lekhamung khai manliya. Luku lekhamung swkangni simi samung tangnani tiyar tongna nango. Luku lekhamung tongnani hwnkhe tei tal tham tal brwini ulono o samungrok chengwi rijaknai hwnwi sakha. In all probability, আমার ব্যক্তিগত যেটা ধারণা, 2021-এই সেটা হবে। হয়তো বা এরকম হতে পারে যে 2021-এর এপ্রিল বা মে এইসব মাসে হয়তো হবে না, একটু হয়তো পিছিয়ে হতে পারে, বছরের শেষের দিকে হয়তো হতে পারে, অর্থাৎ অগাস্ট, সেপ্টেম্বর ওইসব দিকে। যদি দেখা যায় যে নর্মালসি এসছে এবং সরকার যদি ভাবে যে এখন নর্মালসি আছে, এখন এই কাজটা করা যেতে পারে, কিন্তু তা সিদ্ধান্ত নেওয়া হলেও হাতে কিছু সময় নিতে হবে, যাতে করে যে কাজগুলি থাকে, একটা হচ্ছে যে অ্যাপয়েন্টমেন্ট দেওয়া, ট্রেনিং কন্ডাক্ট করা, তারপর কিটসগুলি সাপ্লাই দেওয়া এনুমারেটর সুপারভাইজারদেরকে, যাতে করে তারা ফিল্ডে যেতে পারে। এই কাজটা করার জন্য কমসে কম 3-4 মাস তো বাফার টাইম দিতে হবে। অর্থাৎ যাই করা হয়, 3-4 মাস আগে যদি এই সিদ্ধান্ত হয়, তাহলে 3-4 মাসের মধ্যে এগুলি হয়তো করা যেতে পারে। বা আবার কোন কোন বড় বড় রাজ্য যেখানে আছে, ওখানে হয়তো আরও একটু সময় লাগতে পারে। এই জন্যই যে ইউপির মতো বড় স্টেট, সেখানে টেন্ডার ইত্যাদি করতে আরও সময় টময় লেগে যাবে, ইত্যাদি মেটেরিয়াল সংগ্রহ, সরবরাহ করা। এখানে কিটস মানে সংখ্যা আমাদের রাজ্যে কম হলেও বড় বড় রাজ্যগুলিতে অনেক বেশি সংখ্যা। সেখানে কিটস সাপ্লাই করার জন্য যে টেন্ডার ইত্যাদি করা এবং সেগুলি সাপ্লাই করা, এনুমারেটরদের হাতে পৌঁছে দেওয়া, এটাতে একটা বড় টাইম লাগে। সেই জন্য আমার মনে হয় যে হাতে অন্ততপক্ষে 5 থেকে 6 মাস যদি থাকে এবং এরপরে যদি হয়, সেই অনুযায়ী আমার মনে হচ্ছে যে বছরে যদি হয়ে 2021-এ শুরু হয়, তাহলে হয়তো শেষার্ধে হতে পারে। যাই হোক, এটা আমার ব্যক্তিগত ওপিনিয়ন। এখানে সরকার সিদ্ধান্ত নেবেন আর কি। প্রথম পর্যায়ে যে কাজটা হয়, সেটা হচ্ছে যে house listing and housing census আমরা করি। এই কাজটা হওয়ার কথা ছিল। সেখানে এনুমারেশন ব্লক তৈরি করা হয়। 2011 যে সেন্সাস হয়েছিল, সেইটাকে ভিত্তি করে এবং সঙ্গে যে national population register আগে যেটা সংগ্রহ করা হয়েছিল তথ্য, সেই 2015-তে যে তথ্য ছিল, সেটার আপডেশন, এই দুটো কাজ একসাথে হবে এবং এটা 45 দিনের কাজ। সাধারণত কি হয়, এপ্রিল থেকে সেপ্টেম্বর মাসের মধ্যে এই ডেটগুলি হয়। তো এখন আমি যে কথাগুলো বললাম, সে অনুযায়ী ডেট হয়তো এই আগের মতো নাও হতে পারে, একটু চেঞ্জ হতে পারে। দ্বিতীয় পর্যায়ের কাজ যেটা হয়, এটা 2021-এ ধার্য করা হচ্ছিল, এটা সব রাজ্যে একই রকম, 9th February to 28th February 2021, এই সময়ের মধ্যে কাজটা শেষ করা। এখন এটা 2021-এ যদি সম্ভব না হয়, যদি সরকার মনে করেন যে এটা পিছিয়ে দেবে, তাহলে হয়তো পরবর্তী বছর হতে পারে, বা যদি মনে করে যে একই বছরে করবে, তাহলে একই বছরে হতে পারে। এটা সবটাই নির্ভর করবে আদৌ কাজটা করা যাবে কি না, ক্যাপাসিটির উপরে এটা নির্ভর করবে আর কি। Hasteni khoroksa pherang jatini dagi phangni jarwi hasteni montri okra ek Tripura Shrestho Tripura swnamna bagwi imang nugwi tongmani o imang mukthango kebengmung nukjagwi tongkha. Hasteni khoroksa pherang jatini dagi phangni jarwi hasteni montri okra ek Tripura Shrestho Tripura swnamna bagwi je imang nugwi tongmani o imang mukthango kebengmung nukjagwi tongkha. Lephunga-o pherang jati habanogo sal kwthang kwthang jora se habanogo borok kwrwi habanok bukcha. Amchaio pherang jatini jwngjal wngwi tongmani yagulo pherang jati habanogo sahormani yagulo bo borok kwrwini bagwi jwngjalono kwlai tongnani nangwi tongo. Pherang jati habanok dam 24 phiyokjak tongnani nangmani yagulo bo habanogo malkhung simi kwrwi malkhung chaloknai kwrwi habanogo sebo khainani simi chengwi dagi phang. Pherang jati dorokuk samung hwnkhe dam 24 habanok phiyokjak tongna nango. Lukurokni tongmung pherang jatini jwngjalo kwlai tongkha hwnkhe logi logino thangwi jwngjalno phiyogwi rio. Phiya Lephunga amchaini pherang jati habanokni tongmung hwnkhe haise kisa juda. Haino hai bisi 4 umorni sikla sokchaya bwrwi romphrejakha patimung patika Koilasohor Puro Porishod amchaio. Haino hai bisi 4 umorni sikla sokchaya bwrwino romphrejakmani patimung patika Koilasohor Puro Porishod amchaio. Sikla sokchaya bwrwino romphrejakmani bagwi Koilasohor BJP ni Thwrwk Bosong Morchani Probhari Adong Koilasohor Bwrwi Thanani OC borok khoroknwino o patimung twi rakdamari tongo. O samungo saktharwi khaiyani bagwi Koilasohor gwnangwino borokni samungno selemung phunukha. O patimung patika lai thangnai 13 November talo. Kwrwi nukhungni sajwkno romphreimani bagwi Koilasohor amchaini bororok selemung phunukha. O patimungno twi bwrwi thanao kok silchajakha, yagulo saktharwi samung khaijaya hwnwi kok silchakha romphrejaknaini nukhungni bwkhaktwi. Umor sokchaya bwrwi romphrejakmani koktwma khwnawi koktwma thumnairok boni nukhungo thangwi romphrejaknani bwrwini boni nanini khuktwi kaham kheno sai mankha patimungno twi. Haba nokni sepuni yak kakjak police, tabuk Bilonia mondolni member bo. Chopropjakha Bilonia thanani barjao tongnai sub inspector. Haba nokni sepungni yak kakjak police, tabuk Bilonia mondolni member. Bo khoroksa Bilonia mondolni member wngwi thanao barja tongnai sub inspector no chopropkha. Patikha tangsal horni damsisa khaksa tamo hai jorao Bilonia Bharat Chandra Nagar block ni Sukanto Drop Gate amchaio Kali Pujani Dosomini horo BJP ni adongni nogo full volume riwi box tamwi tongthok sathok khai tongo. Bo omo hai khe full volume riwi tongthok sathok khai tongmani bagwi amchaini lukurok tongnani jala nangwi tongmani bagwi koktwma rohorkha Bilonia thanao. Yagulo police rok phai SI Sopon Sen, TSR rokno twi Drop Gate amchaini police constable haba nokni yakarjak tabuk BJP ni adong Kiron Biswas ni nogo phai box sound rimani mwthakdi hwnwi sakha SI Sopon Sen. BJP ni adong sakno Bahubali hwnwi uansugwi SI Sopon Sen no sakha mwthak manya hwnwi. Bo omo hai khe samani yagulo SI Sopon Sen sakha, "Saboni dagimung bai nwng box tam?" Bo bono hai khe samani yagulo achomsa jolijagwi SI Sopon Sen no chopropkha. Abono karwi boni sajla khoroknwi tongmo, bobo SI Sopon Sen no chopropkha. Phiyaba boni sajla khoroksa tongo SSB ni Brindia ni sebo khai tongo. Omo hai khe patimung wngwi tongmani yagulo TSR rok SI Sopon no twlangna naikhe TSR rokno bo chopropkha. Jora kaisa bai SI Sopon Sen no bukha tokha. Aboni yagulo boni daily bo segwi naharkha tei phaini rang tongma bo o rang rok bo segwi naharkha hwnwi kok silchakha. Diary, mobile এটি আমি ড্রেনের থেকে পরে লইয়া লইছি আর কি, পাইছি, লইছি। ড্রেনের মধ্যে পাওয়া গেছে? হ্যাঁ। কিন্তু টাকা টুকা তো? টাকা পাইছি না। আচ্ছা। এখন স্বপন স্যারের বেশি উন্ডেড নাকি? হয়েছে মোটামুটি, এখন মাথা তো ফাটছে? মাথা ফাটছে, আর শরীরেরটা তো বলতে পারি না, এটা তো দেখা গেছে না। আর শার্ট টার্ট ছিঁড়া, ছিঁড়া দেখছি। শার্ট বলতে dress? Dress. Uniform? হ্যাঁ, ইউনিফর্ম। এরপরে দিয়া এবার আমারে যেমনে খুশি এমনে মারছে, যেমনে খুশি, একটা মহিলারই পর্যন্ত। কি দিয়ে মারধর করছে আপনাকে? কি দিয়ে করছে পুলিশ 25 জন, আমি তো আর, আচ্ছা। আমি তো দেখার মতো পরিস্থিতি না। আমি এক টাইমে আমি আমার মনে হচ্ছে আমি আর মনে হয় বাঁচতাম না। টিএসআর আছিল না আপনার সাথে? চারজন টিএসআর ছিল, তারারও মারছে। তারা এখন কই আছে? তারা বিলোনিয়াতে ডাক্তার দেখাইয়া তারা, আচ্ছা। নর্মাল, তারা মার খাওয়ার পর তারা সরে গেছে। কিন্তু আমরা তো 20-25 জনে নিয়েছি ফালাইয়া, যেমনে খুশি এমনে মারছে। এবং এরপরে আমার মাথা দিয়ে রক্ত পড়তে আছে, কিরণ বিশ্বাস নিয়ে তার বাড়িতে বইয়া কইছে ডিজি আইতে হইব, এসপি আইতে হইব, এর আগে আমরা ছাড়তাম না। আচ্ছা। এরপরে দিয়া দুইজন ছেলে আইয়া আমার কপালো বরফ দিতে আছে, তার ছেলে আরো দুইটা আইয়া পাঁচবার আমি চেয়ারে বসি, পাঁচবার তারা টাইনা চেয়ারে উঠায়, আবার লাইট আমার চেয়ারটা ফালাই দেয়। কটার সময় ঘটনাটা ঘটছে ওই দিন রাত্রে? ঘটনা তখন 12টা। আচ্ছা। 12টার থেকে 12:30টা, আধা ঘন্টা আমার সিনিয়র অথরিটি যাওয়া পর্যন্ত। আমি জানি না আমার কি অপরাধ হইল। আমি শুধু আমার অথরিটির আইনসঙ্গত আদেশ পালন করতে লেগেছি। তেপানিয়া জেলা হাসপাতালে আপনি কখন আইছেন? প্রায় 9:30টা নাগাদ। কে আনছে আপনার? অ্যাম্বুলেন্স আনছে। আচ্ছা। আর যারা মারধর করছে, তাদের বিরুদ্ধে কোনো কি মামলা নিচ্ছে থানা? এটা তো অথরিটি আছে, আমার হায়ার অথরিটি আছে, এসপি আছে। কিরণ বিশ্বাসের ছেলে কি করতে, তাই না এমনি? অথরিটির কাছে আমার সুস্থ তদন্ত হইতেছে। আমি একজন কর্তব্যরত অবস্থায়, একজন ড্রেস পরা অবস্থায়, আমার ড্রেসের তারা তারা সব। আচ্ছা। এবং আমার পকেটে দেখেন, ওটা ছিল, আমার পকেটে 20,000 টাকা গভর্নমেন্টের ফাইনের টাকা ছিল। আচ্ছা। মানে আমার পকেটটা সব ছিল। এবং আমার torch light, diary, কোনো কিছু গেছে না। Bo omo hai khe bujakmani yagulo logi logino koktwma rohorkha Bilonia thanao. Koktwma manwi Bilonia bwkha hasteni police rok thangwi patima thaio SI Sopon Sen no sak hamnogo twlangkha. Kiron Biswas bo khoroksa police ni sebok khai tongmani, khoroksa police twtwi bahai khe tei khoroksa police no buiwi mankha. Boni omo hai tongmung chayano nugwi amchaini haiya khe ba hasteni lukurok seremung phunukha. Tabuk naithai kwlaio police rokno bumano twi tamo khlai tei bono. Haiya hinkhe BJP ni adong hwnwi de bono majra riyawi tongno. Bwskangni 25 November talo hasteni bosor bacho amjokmung rinairokni result saklai phano mano. Bwskangni 25 November talo hasteni bosor bacho amjokmung rinairokni result saklai phano mano. Aboni logi madhyamik bosor bacho amjokmung o talono result saklaina bagwi samung khlai tongo hwnwi sakha TBSE board ni kasko Bhabatu Saha. Bosor bacho amjokmungni swilai naijagwi tongo Maharani Tulsibati Rwngnogo. Swilai nainani chengkha November talni 6 salmarini simino. Kuchuk madhyamikni swilai naibaikha, madhyamik amjokmung swilai tabuk naiwi tongo. Maharani Tulsibati Rwngnogo swilairok nai tongo rwng phwrwngnai phwrwngnaijwkrok. Dora riwino nai tongo swilairokno o talono amjokmung result saklai rina bagwi. O bisio kuchuk madhyamikni bosor bacho amjokmung rinairok wngkha 1971. Abono karwi madhyamikni bosor bacho amjokmung rinairok wngkha 6013. O bisio bosor bacho amjokmung khlaimani bagwi rwng swrwngnai swrwngnaijwkrokni bagwi kaham wngano hwnwi borokni uansukmung. বছর বাঁচাও পরীক্ষা তো হয়েছে, খাতা দেখা শুরু হয়েছে, মাধ্যমিকেরটা এখন চলছে, আর হায়ার সেকেন্ডারিগুলো মোটামুটি শেষ হয়ে গেছে। মাধ্যমিকে পরীক্ষার্থী ছিল 6013 জন, হায়ার সেকেন্ডারিতে 1971 জন। About 85% student appeared in the exam. এখন আমাদের পরীক্ষার খাতা দেখা শুরু হয়েছে এই মাসেরই 6 তারিখ থেকে, 6 তারিখ থেকে চলবে 24 তারিখ পর্যন্ত। লং গ্যাপ, কিন্তু এই পিরিয়ডটা কিন্তু অনেকগুলো ছুটি আছে। Actually working day 10 দিন, অনেকগুলো ছুটি আছে, ওয়ার্কিং ডে 10 দিন। আমরা চেষ্টা করছি হায়ার সেকেন্ডারিতে এর মধ্যে বেরিয়ে যাবে, আর মাধ্যমিকটা যাতে এই মাসের মধ্যে বেরোয় সেটা চেষ্টা চলছে। এই মাসের মধ্যে, মানে লাস্টের দিকে নাকি? হ্যাঁ। এই মাসের লাস্টের দিকে। হায়ার সেকেন্ডারির মধ্যে হয়তো সপ্তাহের মধ্যে হয়ে যাবে, আর মাধ্যমিকটা এই মাসের মধ্যে যাতে হয় সেই চেষ্টা আমরা চালাচ্ছি। উচ্চ মাধ্যমিকেরটা কত তারিখ হতে পারে স্যার? আজকে হলো 17। 17 তারিখ। 22, 25-25 নাগাদ। Swkang baria sajak tongmani yagulo kaitham sanmungno twi tini Unakoti Hangkor Congress ni bwkhaktwi Kailasahar Hangkor Industry ni dagiphangni haba nogo thangwi kitingwaikha. Swkang baria saklaijak tongmani yagulo kaitham sanmungno twi tini Unakoti Hangkor Congress ni bwkhaktwi Kailasahar Hangkor Industry ni dagiphangni haba nogo thangwi kitingwaikha. Tini o habano kiting thani manjakha Hangkor Congress ni kasko Mohammad Buduruzzaman, Hangkor tangphang Runu Mia, Congress ni adong Ashish Sen Gupta no khobai kubunrok. Tini Hangkor Congress ni haba nokni simi chengwi khatumung misil khlai thangkha. Borokni sanmungo tongo Tripura Bamboo Mission ni simi Unakoti Hangkoro 100 khorok borokno beneficiary no haphangni bwkhaktwi samung tangnani sep rinani. Congress ni bodol bai naikoljak panchayat rokno naikolya. Purni beremni sanmungo tongo Hangkoro khorok char chuku borokno wa ranani machine rinani bagwi haphangni bwkhaktwi. Abo bo panchayat ni selection ni bisingtwi wngnani wngthung. Ultham beremni sanmungo tongo Kailasahar bwkha hasteni Chandipur Bidhan Sabha ganani cha bagano DIC ni bagwi industry swnamnani bagwi. Omo hai khe juda juda sanmungno twi tini deputation rikha. Deputation rimani twi manjaknai adong sakha. থেকে আজকে আমার এখানে ডেপুটেশন দিতে এসছে এবং দিয়ে গেল। ওদের দাবি ছিল যে ত্রিপুরা ব্যাম্বু মিশন থেকে যে টুল কিটসগুলি ডিস্ট্রিবিউশন হয়েছিল, ওটার মধ্যে ওদের ব্লক যেটা গৌরনগর ব্লকের পক্ষের থেকে ওরা, ওদের দাবি যে ওরা 10টা ব্লকের মধ্যে একজনও টুল কিট পায়নি, 10টা গাঁও সভা। সেই জন্য এটা অ্যাকচুয়ালি ভুলবশত হয়তো হয়ে গেছে, ওদের পঞ্চায়েতকে জানানো হয়নি, লিস্টটা ওদের এখান থেকে আসেনি আমাদের এখানে। তা আমি এই জন্য ওদেরকে আমি প্রমিস করলাম যে নেক্সট যে 40টা আরও টুল কিট আসবে পরে, এরপরে সাথে আরও 80টা ব্যাম্বু স্ট্রিপ আসবে এই ডিস্ট্রিক্টে। তো সেখান থেকে আমি নিজে আমি দায়িত্ব নিয়ে ওদেরকে বলেছি যে পরের বারে যেগুলি আসবে ওরা যেন লিস্টটা দিয়ে দেয় আমার কাছে, নাম লিস্ট, যে ওদের গাঁও পঞ্চায়েতের থেকে 10টার থেকে যেন যারা জেনুইন পার্সন আছে, ব্যাম্বুতে কাজ করছে, ওরা যেন সেই টুল কিটসও পেয়ে যায় এবং স্ট্রিপ মেশিনগুলো যেন পেয়ে যায় পরের বারে। সেই জন্য আমি ওদেরকে প্রমিস করেছি আরও 20টা করে, প্রত্যেক গাঁও, 10টার মধ্যে প্রত্যেক গাঁওসভার থেকে দুটো করে যেন নামটা নিয়ে আসে আমার কাছে। এরপরে আমি একটা জেলা সভাধিপতির কাছে নিয়ে পাঠিয়ে দেবো, বা এখানে যে এসছিল উনিও জেলা পরিষদের মেম্বার ছিলেন। তো ওনাকে আমি বলেছি রেজুলেশন করে পাস করে নিয়ে আসার জন্য। আমাদের গ্রাম পঞ্চায়েতের 10টা গ্রাম পঞ্চায়েত এবং আমাদের নির্বাচিত প্রতিনিধিদের মাধ্যমে আমরা জেলা শিল্প আধিকারিকের কাছে আমরা প্রথমে ডেপুটেশন দেওয়ার সিদ্ধান্ত নিয়েছি এবং পরবর্তী সময় ওনাকে ঘেরাও করি। ত্রিপুরা ব্যাম্বু মিশন থেকে 100টা কিটস এবং সেলাই, শোলা ফাড়ার চিরার জন্য আরও 80টা মেশিন। এর মধ্যে উনি আমাদেরকে লিখিত দিছেন যে 40টা আমাদের এই 10টা গাঁওসভায়, পার গাঁওসভায় 60টা করে উনি দিবেন। উনি লিখিত দিয়া দিছেন, আমরা ইমিডিয়েট এটা দিমু। এবং আমরা আজকে যে ঘেরাও করে এই আন্দোলন মাধ্যমে আমরা যে এই মিশনটা আজকে এখানে সাকসেসফুল হয়েছে এবং আমাদের প্রতি যদি ভ্রাতৃসুলভ আচরণ করা হয়, যে কোনো দপ্তর আমরা এইভাবে ঘেরাও করে আমাদের দাবি ওনাদের কাছ থেকে আমরা আদায় করব। Agartala Anandanagar Jompuijala thangmani lamao truck malkhung tei Maruti malkhung bai dadak sidak thutai laikha Anandanagar Jaichor ganao. Patima thaio khoroksa phano sak dera riya thangwi sogwikha Srinagar thanani police. Lahar patimungo kebo sak deraya phano Maruti malkhungni bwskangni manwi derakha. না, না। সেদিকে। বাগদা পারছে না তো। মানে কি, বাঙালি, বাঙালি মানে? কি, ইয়ে, লোকাল? না, না। না, না, এতটা তো হয়েছে। জানছি কিভাবে? আমরা তো ওখানে নাই। আচ্ছা। আর মারুতি। আমরা মানুষ কোনো ক্ষতি হচ্ছে না। Ananda Bazar amchai CPM ni bwkhaktwi lama kwrwi nungjana twi kaham kwrwini bagwi tong kosong tongnairokni bagwi lahar himbodo khlai samung tisakha. দুর্নীতি বন্ধ করতে হবে। এই রেজাল্ট কার্ডে দুর্নীতি বন্ধ করতে হবে। এই রেজাল্ট লুণ্ঠন করা চলবে না। এই রেজাল্ট টাকা লুট করা চলবে না। এনকিলাব জিন্দাবাদ। এনকিলাব জিন্দাবাদ। মানহানি ছাড়ো। জিএমপিটি ছাড়ো। সিআইপিটি ছাড়ো। সারা ভারত গণতান্ত্রিক নারী সমিতি ছাড়ো। এনকিলাব জিন্দাবাদ। ni takhuk de. O Bangal gorino phirna sorkar Tripura ni takhuk de. Inqilab zindabad. Inqilab zindabad. ওই বুড়া বছর বাটা 2031-এ ভোট লানাই সরকার ত্রিপুরা থেকে দূর হটো। ওই 49,000 বাটা টাকা খুঁয়ে সরকার ত্রিপুরা থেকে দূর হটো। ও 60 বছর বুড়ো কাহু বাটা টালা এখানে সরকার ত্রিপুরা থেকে দূর হটো। Aro bagwi chwng kendro sorkar thwiyo dabi toyo. Sara Bharat borshoni borok, borok tao chanamani nwngnamani obhab. Aboni bagwi per head 10 kg khe mairung nokha taldong bagwi kendro sorkar rini wngthok. Mumbai khe virus, corona virus bai kamdung ya, lockdown khe hat kasamani, gari gura, rail, plane mohapo choliya, dukan pat, bebsa banijyo mohapo choliya, school, college, university mohapo choliya, pura ochol khe toihamoni pholeyo Bharat borshoni borok 15 koti prai at kasamani bekar wngkha, kamdung bondo wngkha, chanima nwngnima, machaya manwiya no. Abar kheno Bharat borshoni sromik tang chanai rok ses porjonto no pherok phaimani ma kwrwi, yakung bai no hiye ma pherok ha. Soto soto kilometer lamao accident wngwi thwibai. Aro bai kendro sorkar chini bono dabi je 7,500 proti poribaro jara income tax riyani nangya riyangnairok 6 mas bai ridi nokha tal rang transfer khe account o jai. Per head mairung 10 kg khe ridi, ration card jara tongnai borok. Aboni loge chwng sanjago regani kam. Sara Bharat borsho no budget o komai hai haba Bharat borshoni krishi sromik. Chi arombo khe rega sromik rok kam ma tangya. Line department ni kam tamo kwrwikha. Sadharon borok tang chanai rok sromik rok borok tang ma chanai tang chathai jaga kwrwikha. Aboni bagwi kendro sorkar rega 200 din ni bebostha khe di tang chanai rok. 600 taka khe sromik rokni dabi, jinis potro ni dam bare ha, manwi khwnwi ni. Othocho jang rega ni mojuri ni rang bari ni. Aboni bagwi chwng sao rega mojuri ma bari rinai. Chini Tripura rajyo chwng tre keha dabi tao kaham khe kheto sara Tripura. Tini Bilonia Town Hall o kaisa panda songchajak Mohan Biplab Debno rwksawi. Pandao hasteni kebengnai bodolni adong hai khe ba tabukni MLA Manik Sarkar tei Badal Chaudhary manjana koktwmani, phiya Bilonia Town Hall nogo haphangni bwkhaktwi panda khainai rijakliya. Tini Bilonia Town Hall nogo kaisa panda songchajak Mohan Biplab Debno rwksawi. Pandao hasteni kebengnai bodolni adong hai khe ba yaksi bodolni montri okra Manik Sarkar manjana koktwmani tei bono karwi Badal Chaudhary bo manjana koktwmani, phiya Bilonia Town Hall nogo haphangni bwkhaktwi panda khlainai rijakliya. Borokni kok sisamung haphangni bodol khai salbrum brumno meeting misil khai tongo. Borokno khai haphangni bwkhaktwi mungsa dagimung rijaya meeting no khainani bagwi. Kebengnai bodolrok meeting misil khaina bagwi tamo wngwi borokno dagimung rijakya swngmung borokni. Paithago haphangni bwkhaktwi dagimung rijakya wngma bai borokni party habanogono panda khlaikha. Lukuphan raidano mwthagwi narwgwi mangra, aboni bagwino Bharoter Marks Party ni bwkhaktwi tini 101 songchajakma salno Bilonia bwkha hasteo conference hall nogo Mohan Biplab Debno palaijakha. O Mohan Biplab Deb palaithani manjana adorok sai khwnarikha. করেছিলাম। রাজ্যের বিরোধী দলের নেতা, আমাদের পার্টির পলিটব্যুরো সদস্য মানিক সরকারকে আমন্ত্রণ জানানো হয়েছিল। তিনি আসবেন কথা দিয়েছিলেন, সেই অনুযায়ী আমরা অনুমোদন চেয়েছিলাম এবং আমরা পারমিশন। নিশ্চিতভাবেই পৃথিবীর ইতিহাসে আমরা যে তিনটি ঘটনাকে এখন পর্যন্ত সবচেয়ে বেশি বড় ঘটনা বলে মনে করি, তার মধ্যে একটি হচ্ছে নভেম্বর বিপ্লব, দ্বিতীয়টি হচ্ছে দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ এবং তৃতীয়টি হচ্ছে অর্থনৈতিক যে কোভিডের সময়তে, কোভিডের সময়তে আমাদের ফল দেওয়া যাবে না, কিন্তু আপনারা সকলেই প্রায় প্রত্যক্ষ করছেন, শাসক বিজেপি দল এবং রাজ্যের কোন জায়গার মধ্যে নিয়ে গেছে, ন্যূনতম সৌজন্যতা, গণতান্ত্রিক বোধ কিছুই নেই তাদের কাছে। ভয়, এটা হচ্ছে ভয় থেকে এইসব করছে। প্রতিটা লড়াই সংগ্রাম রাজ্যের, দেশের, পার্টির, অন্যান্য সংগঠনের ডাকে এবং নিজস্ব উদ্যোগে কর্মসূচি পালন করা হচ্ছে মহকুমার কেন্দ্রে এবং কিছু কিছু ক্ষেত্রে কিছু কিছু অঞ্চলে। দৃষ্টিভঙ্গি কোন জায়গায় গেলে রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, বিরোধী দলনেতা, উপনেতা, বিরোধী দলের উপনেতা, এই মহকুমার বিধায়ক একটা সভা করবেন, সেই সভার পারমিশন দিচ্ছে না। করেছিল, যেটা পেরিকমিউন যে পদ্ধতিতে গঠিত হয়েছিল, তার মধ্য দিয়ে শ্রমিক শ্রেণী তার অধিকারটাকে ধরে রাখতে পারবে না, কারণ সমাজের সব অংশের মানুষকে আরো শিক্ষিত করে চেতনা সমৃদ্ধ করার প্রয়োজন সেখানের মধ্যে রয়েছে। আমরা দেখলাম প্রথম বিশ্বযুদ্ধ, যেটা 1914 সাল থেকে সেখানের মধ্যে শুরু হয়েছিল, 18 সাল পর্যন্ত সেখানে বিস্তৃত। এর মধ্যে দাঁড়িয়ে সমাজতান্ত্রিক সমাজ ব্যবস্থা গঠনের যে নির্মাণ প্রক্রিয়ার যে কাজটা প্রস্তুতি, তার সবচেয়ে বড় দিক সেখানের মধ্যে তৈরি হয়েছিল। আমরা দেখেছিলাম যে 1905 সাল, সে 1905 সালে একটা বিপ্লব সংগঠিত করার চেষ্টা হয়েছিল, কিন্তু আমরা দেখলাম সেই বিপ্লবটাও সেদিন সেখানে ভেস্তে গিয়েছিল। তার কারণ হচ্ছে বিপ্লব করতে গেলে পরে শ্রমিক শ্রেণীকে, তার কৃষক থেকে সাধারণ মধ্যবিত্ত, সাধারণ অংশের মানুষ, তাকেও যে এর সঙ্গে উদ্বুদ্ধ করে এই বিপ্লবের সার্থকতা খুঁজে পেতে হবে, সেই জায়গাতে অভিজ্ঞতার কিছুটা ঘাটতি সেখানে ছিল, যার ফলে দেখা গেছে 1905 সালের সেই বিপ্লব, সেই বিপ্লবটাও সেখানের মধ্যে ভেস্তে গিয়েছিল। ওই 14 সাল থেকে 18 সাল প্রথম বিশ্বযুদ্ধ, সেই বিশ্বযুদ্ধের প্রেক্ষাপটের মধ্যে দাঁড়িয়েও সেদিন কমিউনিস্টরা তার সংগ্রামকে জারি রেখেছিলেন, যে সমাজ গঠনের প্রক্রিয়াটাকে জারি সেখানের মধ্যে রাখতে সক্ষম হয়েছিলেন, যার ফলে দেখা গেছে সমাজতন্ত্র নির্মাণের জন্য যে কাজ বা বিপ্লবের প্রস্তুতির জন্য যে কাজ, এটা একটা দারুণ ভূমিকা সেখানে পালন করতে সক্ষম হয়েছিলেন। আমরা দেখেছিলাম যে লেনিনের দাদা সাশা, কমরেড সাশা, তিনি বলেছিলেন এই পদ্ধতিতে বিপ্লব সংগঠিত করলে পরে এই বিপ্লবের সঙ্গে সাধারণ মানুষের সমর্থন সেখানে থাকবে না। তাই মানুষের সমর্থনের জন্য শ্রমিক এবং কৃষক তার মৈত্রীর প্রয়োজন সেখানে রয়েছে। জয় করতে হবে মধ্যবিত্ত সাধারণ অংশের মানুষকে, তাহলে পরেই একমাত্র সম্ভব হবে এই সমাজ ব্যবস্থায় এই পুঁজিবাদ যারা পরিচালনা করেন তাদেরকে খতম করা। তাদেরকে খতম করে আমরা একটি সমাজ ব্যবস্থা সেখানের মধ্যে কায়েম করতে পারবো, সামন্তপ্রাপ্তির যে সমাজ ব্যবস্থা তাকে ভেঙে চুরমাচুর করে সেখানের মধ্যে দিতে পারবো। তাই এই ধরনের সংগ্রামগুলো সারা পৃথিবী এই ধরনের একটি সমাজ ব্যবস্থার উত্থান হতে পারে, এই অভিজ্ঞতা সবার সামনে সেখানে ছিল না, যেটা 1917 সালে কমরেড ভিআই লেনিনের সংগ্রামের মধ্য দিয়ে এই বিপ্লবকে সেখানে সফল করতে সক্ষম হয়েছিল। 1917 সাল ফেব্রুয়ারি মাস আবার চেষ্টা হয়েছে এই বিপ্লবের কামানা বাঁধানোর জন্য, কিন্তু দেখা গেল সেখানে তার ভেতরে একটা অন্তর্ঘাত সেখানের মধ্যে ছিল, যার ফলে 17 সালের সেই ফেব্রুয়ারি মাসে সেই বিপ্লব সেদিন সংগঠিত করতে পারলো না। পরবর্তী সময়ে কেউ অক্টোবর বলে, কেউ নভেম্বর বলে, ক্যালেন্ডারের গোলমালের জন্য, কিন্তু 1917 সালে সেই নভেম্বর বিপ্লব সংগঠিত করল কমরেড ভিআই লেনিনের নেতৃত্বে, যেখানে শ্রমিক, কৃষক, সাধারণ মধ্যবিত্ত অংশের মানুষ, এমনকি যারা ধনী কৃষক, তারাও তাদের মধ্যে সেখানের মধ্যে যুক্ত হয়েছিলেন এবং এক ব্যাপক প্ল্যাটফর্ম তৈরি করে সেখানকার সংগ্রাম সেখানের মধ্যে হয়েছিল এবং তার মধ্যে দিয়ে 7 থেকে 17 সেই দুনিয়া কাঁপানো 10 দিন, তার মধ্যে দিয়ে যে একটি নতুন সমাজ ব্যবস্থার উদ্ভব হলো পৃথিবীর বুকে। এটা এই প্রথম, যেটা আদিম সাম্যবাদী সমাজ ব্যবস্থা থেকে শুরু হয়েছিল এবং তারপরে রাজযুগ থেকে শুরু করে আস্তে আস্তে সামন্ত যুগ, বুর্জোয়া তাদের বিরুদ্ধে এই ধরনের সংগ্রাম সংগঠিত করতে পারে। Comrade T I Lenin এই বিপ্লবের মধ্য দিয়ে সেদিন প্রমাণ করেছিলেন যে না, এটা সম্ভব, একটা সমাজ ব্যবস্থার পরিবর্তন সম্ভব। এবং সেদিন আমরা দেখলাম একটা সমাজতান্ত্রিক সমাজ ব্যবস্থা বলে একটা নতুন সমাজ ব্যবস্থা সেদিন কায়েম হয়েছে। Kanchanpur o NSM bai MC thaplayani bagwi strike khaimani tini bai salnwi kakha. Strike ni salo Shillong o samung tang tongnai Tiprasa Bru dophani bororok strike khainai rok bai hujakha nogo phaithani. Kanchanpur o NSM bai MC thaplayani bagwi strike khaimani tini bai salnwi kakha. Strike ni salo Shillong o samung khai tongnai Tiprasa Bru dophani bororokno strike khainai rok bukha. Koktwmao saimankha, borok Shillong ni phaimani Pechathoro sokphaiwi auto reserve 800 rang riwi phaimani yagulo auto driver lamao kwcharo borokno ongkhorwi rikha. Aboni yagulo yakung bai himwi borok lamao wansa dophani bororok bai bujakha. Bujaknairokni mung Kiranjoy Reang, Hemendra Reang. Mung achaio, tamoni hwnba Kanchanpurni wansarok Mizoramni Bru rokno resettlement khlai riya ni bagwi Bru resettlement issue no khaiwi wansa dopha tong kosong tongnai rokno twiwi lama kasuwi buwi tongkha. Haiphano Tiprasa rok mungsa justice manya. Uanama singcha Tiprasa rokni kwpalo hai mang de wngwi tongsinai Tipra dophani bororok. Tini 17 November 2020, Nagorik Moncho bai Mizo Convention Joint Movement Committee borok keha rally kheha, rally khe thingyo, mane normal mane public rokno borok mane violence create kheha, borok no pura attack rok kheha. Hingkhe borok bai no bo ha bo borok dugu mai le jaha. Nolem ten phaimo brekhe brekhe thamisa sakna rega khulok ya. Shillong ni phaimi, Shillong phai Dharmanagar sokha, Dharmanagar sokha khe Pechatol sokha, Pechatol khe chwng auto reserve laha, 800 khe, 800 khe auto reserve laha, lanja phaikha chwngno, Sikun Blung manjara. Aswk khe chwng hingsa phaiha, Kanchanpur chini par hingsa phaiha. Aswk khe chwng Suknasora rokno laiha, lai paiya khe ano phone khe ha, phone khe paiya khe loge loge phaiha abo. Waisa rok phaiya, chwngno attack khe phaiya na. Waisa rok le ma hing phaim de na ma ja? Bus bai phaimi. Bus bai phaiya, wngkha eno chwngno attack khe na buha na. Betha betha khe buha na. Nung nal bude bo? Angno phoja ore bo ko angno. Nung bo o? Yapung rok pho sa mai, yapung rok pho se sapai tonga. Hingkhe trek mak mak khe la. Tero, buo mobile rok krai hana. Mobile bo sik lai hana. Mobile sik lai mi. Ani mung, ni mam pha mung. Para mung. Ai mung khe Kheronjoy, aini apa ni mung khe Rothomoni Reang. Para mung khe? Kalam, Dolomoni Reang. Nini mung khe? Ai mung khe Hemendra Reang. Apa ni mung khe Jogendra Reang. Hingkhe para. Para mung khe Subol para. Subol para. Hingkhe tongmo khe bo Dolomoni para o. Dolomoni para. Acha, acha. Na khe bo Shillong thangmo khe bo? Shillong. Thangmi? Shillong thangmo khe bo kam tang thangmi. Kam tang laimi. Abo se ro strike go khorok mai simi ha. Phaimo siya ni ba mai si ha. Ta oke ro bua pai khe no bro tei hala. Bekhe no no je abo mai songnai waisa khe ha. Bung aro. Bung le bekhe no no mai song phi hala. Chwng khe koi, jebo kri khe koi khai hana koi. Khai khe, Sikun Blung ma chwng tong ha. Chwng khe waisa phai ha. Waisa phai khe bung chwngno kok song ha. Khe ajono uchi chwngno samo ba, Anando ni cha sa di mo ba. Chwng abono saya tha. Khe Satnala bai Suknasora ni chwng sai ha. Abo khe bung chini Aadhaar rok nai ha. Nai khe local ni si tha, abo khe jang Satnala borok no brang contact, bung contact khe ha. Abo khe silai tha. Abo khe ro sok ha chwng to Satnala o. Abo bunai rok no le sini de sini, no nuk khe sini yo de ba mtwi ni si. Sini yo, keni khe bu Dosta ni, keni khe bu Anando ni. Mung le maya de? Mung le maya, sini le sini yo. Nuk khe sini nai. Nuk khe. তাহলে এই দুইজনরে আপনি কি অবস্থায় পাইছিলেন? আমি তো এখানে রাস্তাতে কাজ করি, আর এমন সময় তারা দৌড়িয়া আইয়ার এখানে জঙ্গলে ঢুকছে। আমি তারারে পাইয়া তারার নাম নির্দেশন জিগাইছি, জিগাইয়া খবর লইতে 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 এরপরে আমার এলাকাবাসী ট্রাইবেল যারা আছে, এরারে আমি জিগাইছি, জিগাইয়া এরা খবর লইতে লইতে ওই আনিয়ার তারার মানে ঠিক ঠিক ঠিকানা পাইয়া এখন আমি তারারে ওই পুলিশের হাতে সমজাইয়া দিয়ার আর কি। ধন্যবাদ দাদা। Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanok song. Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omo hai cherairokno twi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe, Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798. O koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni koktuk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel no rwjak koktuk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthun hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.